Ɛelxir merra fell-awen ar tedwilt tcerɛit si tura arma ttnaṣfa n wass, anda tzemrem ad ɣ-d-tsawlem ar sin wuṭṭunen n Radyu Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44, anda tzemrem ad ɣ-d-tefkem iseqsiyen-nwen icudden ar ddin, ar ddunit, ar tmetti. Akka ad yili kud-nneɣ, ncallah, Ɛebdennur Abasan si deffir tmacinin. Ncallah, ad nettraǧu iseqsiyen-nwen. Anɛam, aseqsi Ɛelǧiya. Allô, zemreɣ ad d-poser les questions ? Anɛam, aseqsi amezwaru. Donc, aseqsi amezwaru, quand vous parlez, c'est-à-dire ddin ma d-ihedder ɣef ṣilat ṛṛaḥim, yettqaṭaɛ ṣilat ṛṛaḥim, Ṛebbi yebɣa ara ad t-ixdem akka. Ma meɛna ṣilat ṛṛaḥim? Nekkini ɣur-i ṣilat ṛṛaḥim ليست صلة الدم. Ṣilat ṛṛaḥim, ma yili teɣliḍ, refden-k l'entourage-inek, mačči d lmal. En plus, imezwura-k u yaḍnin-k, am l'anbiya, Sidna Ibrahim et tout, هاجروا leur famille parce que se retrouvent pas au cousins. Donc, nekk, ẓriɣ comment, ayen i d-teqqarem, nekkini, je suis pas d'accord, ur ẓriɣ ara d acu ara d-iniɣ keččini ɣef, nekkini, qeṭṭeɛ ṣilat ṛṛaḥim-agi, s'il y a lieu, il faut, ilaq ad tt-tqeṭɛeḍ. Donc, la deuxième question, ما حكم quand on appelle, kagi, on a envoyé des SMS pour comprendre quelque chose, pour une personne qui est religieuse, باش نزر l'information, une vraie, la vérité, pour ne pas accuser des gens, باش نبعد من الإثم, mais la personne, mais شغل لكن يوصلنا, alors que ليست من هي من صفات النبي، صفات الإسلام. Tanemmirt. Sselmik. Anɛam, Sufyan, aseqsi-inek. Aseqsi-inu, a ccix, nekk bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef Remḍan. Ɣef Remḍan, aha. Ɣef Remḍan, bon, tameṭṭut-iw, nekkini tella s tadist, s tadist, ama tettayes la tension mliḥ. Tṣubbu-yas, ma d-iniɣ, tṣubbu-yas la tension mliḥ, mbeɛd ṭṭebba qqaren-as ur d-iqac d Remḍan. Ama teččaḍ acimi ur deg-s. Yeɛni Remḍan iɛeddan. Remḍan iɛeddan, 2017, ama 2017, mbeɛd takuci-d fin 2017. Aseqsi acu-t, a Sufyan? Naɛam? Aseqsi acu-t? Aseqsi, amek ad tɣermit, amek ad tɣermit, parce que win amek ad d-iqqar, nekkni ad d-iqqar, ad txerṣeḍ ama ad tɣermit, ama nettat yufa-tt-id ccher-nni Remḍan 2018. Aha. Mbeɛd, daɣen, ccher 2018, daɣen, yefka-as Rebbi aẓru deg tgezurt, yenna-as ṭṭbib, daɣen, ilaq ad teččeḍ Remḍan-nni daɣen. Aha. Dɣa tečča Remḍan, 10 yum n Remḍan, akken 2018, terra-ten dɣa s-ndeɣ tekfa. Ama atan nettmuqul ugad-nni llan 2018, asmi tella s tadist, amek ad sen-texdem, puisque testeq fell-asen. Mbeɛd, amek ur as-iqqar iǧuz ara ad tɣermeḍ, am akken d-iḥer Remḍan wayeḍ. Ad tesleḍ tiririt, ncallah, cwiya akka. Anɛam, Karim. السلام عليكم، جمعة مباركة. إن شاء الله، آمين أجمعين، إن شاء الله، irkul merra. A ccix, bɣiɣ kan ad k-seqsiɣ, umayen i iɛeddan, yemmut ɛemmi, fell-as yeɛfu Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, incallah. Umbeɛd, di temḍelt, ad s-nettarra akal, umbeɛd yella yiwen ccix ad d-iqqar lfatiḥa. Ɣur-neɣ kra n warrac dagi ur ɣrin ara sin lḥizb, à chaque fois neṭqen-d, yenṭeq-d yiwen seg-sen, yeḥbes ccix-nni, ad s-iqqar ḥaram. Voilà, ay bɣiɣ ad ẓreɣ tacerɛit acu d-tenna di ccɣel-agi. D'accord. Ad tesleḍ tiririt, incallah, cwiya akka. Anɛam, Faṭima, aseqsi-inem? Ɣef yelli, ma bɣiɣ ṣṣedqa, ttakeɣ-as i yelli, argaz-is ur ixeddem ara. Ttakeɣ-as i warraw-is, ar ɣur-i llan, teḥseb ar ɣur-i llan. Ma yella yewweḍ-iyi ṣṣadaqa neɣ ala? D aya d aseqsi-inem? D ayagi, ih. Ad tesleḍ tiririt, incallah, cwiya kan. Anɛam, Ɛumar, aseqsi-inek, ma ulac uɣilif. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. الجمعة مباركة. Incallah, ad d-yawi lxir, incallah, Rebbi. Anɛam. A ccix, ad k-sseqsiɣ. Aql-i ça va pas. Ur ẓriɣ ara acuɣer, tikwal stehzayeɣ di tẓallit-iw aṭas. Ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ, ur ẓriɣ. Akka ttiyiɣ, ttuqimeɣ, mais deg wasmi helkeɣ ar wass-agi, ttafeɣ ara iman-iw ar ddin. Tdawaḍ, tdawaḍ, truḥeḍ ɣer ṭṭbib, tdawaḍ? Anɛam? Tettdawiḍ, tettdawiḍ? Ur fhimeɣ ara. Ma tettdawiḍ, tettdawiḍ, truḥeḍ ɣer ṭṭbib? Ttruḥeɣ ara tura kan, tura ça va, cwiya. Ça va. Incallah. Mais taẓallit stehzaɣ mliḥ deg-s. Deg-s. Tura ad tesleḍ tiririt, incallah. Anɛam, Belqasem, aseqsi-inek? Xir. Anɛam, akken nesla, a xuya Belqasem, aseqsi-inek, ma ulac uɣilif. Kan, bɣiɣ ad k-sseqsiɣ kan, sɛiɣ problème-agi deg uxxam. Acu tesɛiḍ? Problème-agi deg uxxam, di tmurt. Problème deg uxxam? Deg uxxam, sɛiɣ problème deg uxxam. Zra, sṭṭfen-d lican-agi akk, Ur nefhim ara, ur yeṣfa ara mliḥ. Anɛam, aseqsi-inem, Nadiya. Lxir a ccix. Axir, lɛafiya, xir. Lǧamuɛa mubaraka, ncallah. Amin, ajmaɛin, ncallah. Ṣaḥit. A ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef Remḍan. Wala ɣef lɛadda-inu, Zik asmi lliɣ célibataire ar kulli, sɛuɣ 5 eyyam. Wasmi zewǧeɣ, j'ai accouché, j'ai trois enfants, césarienne, trois césariennes. La troisième-agi-ni, sɛuɣ, isem-is, sɛiɣ, ccɣel, je suis pas bien cicatrisée daxel. Donc, l'année passée, Remḍan akk ḥseb nefs n Remḍan, ur tuẓumeɣ ara, ur ṣfiɣ ara, donc, ur tuẓumeɣ ara. Après, ẓriɣ, ur ẓriɣ ara, bɣiɣ ad ẓreɣ ṛṛay-ik, xaṭer zik sɛuɣ kan 5 eyyam. Le sixième jour, normal, ad uẓumeɣ. Ma tikkelt-agi seg wasmi i d-sɛiɣ taneggarut-agi, le médecin yenna-k, l'utérus, il n'est pas bien cicatrisé. Donc, yettandaf. À chaque fois, yenna-yam, ḥaca-k, isem-is, ddem lḥiḍ-nni, ikeččem ar daxel la plaie-nni sɛiɣ. Donc, ur ṣeffuɣ ara alma waḥed 11 jours, 12 jours. Ur ẓriɣ ara est-ce que, après l'année passée, wellah ar 15 jours i rriɣ yerkulli. Ur ẓriɣ ara amek, est-ce que di ddin ilaq ara, est-ce que alma ṣfiɣ yerkulli, neɣ 5 eyyam-nni-inu kan, neɣ ur fhimeɣ ara. Ur ẓriɣ ara, bɣiɣ ad k-id-cawreɣ pour Remḍan-agi, ncallah, ad d-yasen. Ncallah, ad tesleḍ tiririt, ncallah. Anɛam, Crifa, aseqsi-inem? Axir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. Kini sɛiɣ problème, nekkini akk d imawlan-iw. Akka, umbeɛd, asmi ruḥeɣ, sɛiɣ argaz d amuḍin. Neqs-as kan i ṛṛadyu-nni. Umbeɛd imir, baba yenna-yi-d ur tettuɣaleḍ ara ar warraw-im, sɛiɣ imir sebɛa warraw-iw. Yenna-yi-d ur tettuɣaleḍ ara. Nekk argaz-iw yehlek, yettruḥ ɣer sbiṭar, d amuḍin apsikyatri, ɛeddan 30 sna aya. Syin d asawen, uɣaleɣ, ruḥeɣ-d, uɣaleɣ-d ar wergaz-iw, iruḥ-n yerra-yi-d. Tura ur yettlaɛ ara, baba tura 25 sna ur yettlaɛ ara. Akka, ama d netta, ama d arraw-is. Umbeɛd imir tura, yessiqqar-itt-id, kemm i ilaq ad tlaɛiḍ, nekkini bɣiɣ ad t-laɛiɣ, netta ur d-yettlaɛ ara, ur d-yesnin ara i warraw-is, ruḥet d weltma-twen. Ma ur ẓriɣ ara, yessiqqar-itt-id d kemm i ilaq ad tlaɛiḍ, nekkini i k-d-iniɣ a ccix, nniya-w ur tqeɛɛed ara fell-as, ur d-yettruḥ ara ɣur-i, argaz-iw d amuḍin, ama helkeɣ, ama yemmut jeddi ur yi-d-sawlen ara, temmut ɛemti ur yi-d-sawlen ara, yemmut jeddi nniḍen s yemma ur yi-d-sawlen ara, yemmut ɛemmi ur yi-d-sawlen ara. Ṣafi, nekkini amek ara ruḥeɣ ɣer ɣur-sen, tura bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ ṛṛay-ik di leɛnaya-k a ccix. Ncallah, ad tesleḍ tiririt. Naɛima, aseqsi-inem. السلام عليكم الشيخ. السلام. جمعة مباركة إن شاء الله الشيخ. إن شاء الله. آمين إن شاء الله. الشيخ، ttwaceggeɛeɣ-d ar ɣur-k. إن شاء الله الخير كان. Yiwet tamɣart, lbaraka, txeddem ḥaca ayen yelhan, turez Rebbi, ur tkeččem ara ar yiwen uxxam. Tenna-yas alamma tella lḥaǧa. Umbeɛd ccix teɣli-yas-d lḥaǧa-nni, ça fait qu'elle était obligée ad truḥ s axxam-nni. Tura teqqar-iyi-d, axaṭer deg teḥsist tura lawan-agi, teqqar-iyi-d amek ad xedmeɣ. Teqqar-as tettɛebba s Rebbi, tettẓalla, tettuẓum, tuɣal tekcem axxam-nni, elle était obligée ad truḥ. Lehlak, ilaq ad truḥ. Lɛahud Rebbi, asteqsi wis sin, yenna-yas ṭṭbib ur ttuẓum ara. D'ailleurs, send iḍelli kan i truḥ ɣer ṭṭbib, yenna-yas ḥder ansi tettuẓumeḍ, nettat twulef Remḍan. Tura ccix di leɛnaya-k. Ni ifhem aseqsi, yeɛni. Faḍma, aseqsi-inem, ma ulac uɣilif? Axir a ccix, lǧemɛa mbaraka. Amin, aǧmaɛin. A ccix. Anɛam. Ad k-seqsiɣ, amɣar-iw, ad t-yerḥem Ṛebbi, yemmut. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ncallah. Uqbel ad yemmet, yelli ad tessutuni, ad tekfu leqraya. Inna-k asma ad tekfu, inna-k ḥareɣ melmi ad tekfu bac ad s-d-aɣeɣ akk ayen i s-ilaqen. Ama d leḥwayeǧ, ama lḥaǧa-agi akk ɣef la soutenance. Yuɣal netta yemmut, yeǧǧa-d iṣurdiyen deg uxxam. Kra iṣurdiyen akkagi deg uxxam. Mi ur neẓri ara ma ilaq ad nezmer ad nexdem une estimation acḥal i d-tuɣ, bac ma fkan-aɣ-d keččin ṛṛay-ik, lukan ma nezmer ad d-neddem ayen i d-tuɣ syenna neɣ ur yeǧuz ara. Ncallah ad tesleḍ tiririt. بسم الله الرحمن الرحيم. Ncallah lǧumuɛa mubaraka, ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna i tmurt, ad d-yawin ccfa s lɛejlan i imuḍan, ad d-yawin lehna deg yexxamen, ad d-ifk Rebbi ncallah talwit, ad d-ifk Rebbi ncallah tagmat deg yexxamen. Ncallah win iḍelben taɣawsa, ncallah ad s-id-iqḍu Rebbi ncallah. U ncallah lǧumuɛa mubaraka ncallah ɣef inselmen merra anda ma llan. Aseqsi amezwaru n Ɛelǧiya, tenna-d, ila sin iseqsiyen, amezwaru ɣef ṛṛaḥim, ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim, nekkni neẓra belli Ṛebbi subḥanu di Lqur'an Lkarim ihḍer-d ɣef larḥam. U larḥam-agi yenna-d: ستسألون عن الأرحام. Ṛebbi a ɣ-iseqsi ɣef larḥam. Yenna-yak yawm lqiyama, Ṛebbi a ɣ-iseqsi ɣef ma numen s-yes, wa larḥam. Lmeɛna-ines, yeɛni, ma yella ayen i k-ittilin tettruḥuḍ ar ɣur-sen, ur ten-tegzimeḍ ara, ur tegzimeḍ ara idammen, iẓuran, ayen i icudden, ama d baba-k, ama d yemma-k, ama d gma-k, ama d weltma-k, ama d ɛemmi-k, d ɛemti-k, xalti-k, xali-k, yeɛni d wagi i d ṛṛaḥim. Wagi d idammen. Ɛelǧiya tenna-yak, yeɛni, wagi mačči obligé, mačči d idammen. Wagi d ṛṛay, yeɛni, d ṛṛay, leɣlaḍ deg-s. Fiɣaṭ wagi d idammen. Ayen i k-d-yeǧǧa baba-k akked yemma-k. Seqsan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu-t ṛṛaḥim, yenna-yas ayen i k-d-yeǧǧa baba-k akked yemma-k. Yeɛni d sin icudden ar baba-k, donc d atmaten-ik, yessetma-k, ɛemti-k, ɛemmi-k, u lexwal, ayen i yellan icudd ar yemma-k. Ama tehḍer-d ɣef Sidna Ibrahim Lxalil yeǧǧa baba-s, neɣ Sidna Nuḥ i yeǧǧan mmi-s, ilaq ad nẓer belli Sidna Ibrahim Lxalil yella ideɛɛu baba-s. Baba-s yella yumin ara, yeɛni yeɛbed iẓra, a s-iqqar i baba-s, atan yusa-yi-d lwaḥy s Ṛebbi, awal n Ṛebbi sebḥanu, yenna-yi-d belli ayen akka txeddmeḍ d ccirk, d lkufr, ur ilaq ara, d leḥram. Yella ideɛɛu baba-s. Ur yelli ara yeǧǧa baba-s. Ideɛɛu baba-s, iqqar-as: "Ya abati, ya abati, ya abati." Armi s-yenna: "Ruḥ." Iḥawez-it, yenna-yas: "Ruḥ." Yenna-yak: "Ma yella truḥeḍ, لأرجمنك." Yenna-yas: "Ad k-nɣeɣ." Ur neẓra mliḥ taqsiṭ n Sidna Ibrahim. Jemɛen-d irkulli wakken ad t-ḍeqqren di times, ḍeqqren-t ar times, mbeɛd Ṛebbi isellek-it-id i wakken ur yetmettat ara. Mačči, yeɛni, yeǧǧa idammen. Abadan, abadan, la yettruḥu, ideɛɛu-t. Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam kif kif, mmi-s, yella yeqqar-as: "يا بني اركب معنا." Yella ideɛɛu mmi-s, mmi-s yeqqar-as: "Ala, ad qqimeɣ akka, ur umineɣ ara." Yella t-ideɛɛu armi Ṛebbi sebḥanu yenna-as: "Atan tura, win yellan ɣef lqaɛa-agi yumin ara, ad yeɣreq deg waman." Yenna-yas: "يا بني اركب معنا." Yenna-yas: "Ala, سآوي إلى الجبل." Ad ruḥeɣ udrar-ihenna, ur ttaseɣ ara yid-k. Idan, hal Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, yeɛni yeǧǧa mmi-s? Non. بل أكثر من ذلك, asmi iwala ad ttmettaten, yeɛni lebḥer ad ten-ittawi, ad tteɣraqen, yenna-yas: "إن ابني", yenna-yas, yedɛa Ṛebbi sebḥanu ɣef mmi-s i wakken ur yettɣraq ara. Ṛebbi yenna-yas: "إنه ليس ابنك، إنه عمل غير صالح." Wagi ur yumin ara. Ɣef annect-agi, yeɛni, bac ad k-yini yiwen, ad yeǧǧ, yeɛni, iẓuran, idammen, wagi mačči, yeɛni, akkagi ddin. U Nnbi صلى الله عليه وسلم tella tameṭṭut, tella ur tumin ara, قدمت المدينة المنورة, tusa-d, yeɛni, truḥ yelli-s, yelli-s tella tumen, tenna-yas: يا رسول الله، قدمت أمي المدينة وهي راغبة عن الإسلام. Tenna-yas: walakin ur tumin ara. أأصل أمي؟ Ad ẓureɣ yemma-agi ur uminen ara? Yenna-yas: صلي أمك. Yenna-yas: نعم. Ruḥ, ẓur-d yemma-m, ula ma yella ur tumin ara. إذن صلة الرحم, u yella lḥadit waḍiḥ: لا يدخل الجنة قاطع رحم. Wagi kan weḥd-s barakat. لا يدخل الجنة قاطع رحم. Walqaṭiɛ d win igezmen, yeɛni, idammen, win, yeɛni, ur iheddren ara d widak i s-ittilin. إذن, wagi, yeɛni, d lwaǧeb, d lferḍ, ilaq yiwen ad t-yexdem. Wagi d aseqsi amezwaru. Aseqsi wis sin, yeɛni, i d-yusan ɣef, yeɛni, ma tceggɛeḍ i yiwen les SMS, akka, ad tseqsiḍ, yeɛni, as'ila, akka, d ttawil, n ttawilat, am tzemreḍ ad s-tefkeḍ iseqsiyen s tilifun, yezmer yiwen ad d-iseqsi s umaṭṭaf-agi n Radio Tizi Uzzu, yezmer ar tilivizyu, yezmer s tebratin am zik, yezmer, wagi, yeɛni, d ttawilat, kul yiwen s nniya-ines. Sufyan, aseqsi-ines ɣef tmeṭṭut-is, yenna-d belli tella terfed, tella enceinte, ma tesɛa la tension, deg useggas 2017, ur tuẓam ara ḥwali 4 ayyam, ma cfiɣ acḥal i d-inna, lmuhim, yeɛni, 4 ayyam neɣ ktar neɣ aqel. Yenna-k mbeɛd tuɣal terna tehlek, ur ten-tuẓam ara. Yusa-d 2018 aseggas, yeɛni tesɛa 10 wussan, kif kif mbeɛd taɣermit-ten, tekfa-ten ussan-agi, qqimen-as-d ussan-agi n 2017. Wigad-agi n ṣṣeḥ ad t-teɣrem, 4 ayyam-agi, ma tezmer syagi ar ussan uqbel Remḍan, akka i ilaq, ad ternu ad tsuffeɣ, yeɛni, mu neqqar ṣṣadaqa. Ad tuẓam, ad ternu ad tsuffeɣ ṣṣadaqa, xaṭer iɛedda fell-asen aseggas. Atan ikcem-d aseggas wis sin, ad tessečč, yeɛni, kul wass yiwen umeɣbun, yeɛni, ma yella rebɛa, ad tefk amzun, ad nini 10000, 10000, 10000, 40000, ad tefk, yeɛni, anda llan imeɣban, am Croissant Rouge, neɣ axxam-agi imɣaren i yellan di Buxalfa, anda llan, yeɛni, widak, yeɛni, ur yesɛan ara lmedxul, neɣ ur zmiren ara, yeɛni, i yiman-nsen, akka ay yexdem gma-tneɣ Sufyan. Aseqsi n gma-tneɣ Karim, yenna-d belli yemmut ɛemmi-s, ad t-irḥem Rebbi, ad irḥem Rebbi inselmen yakk yemmuten, widak i ɣ-yettaǧǧan akka uqbel ad d-yas ccher Ramaḍan, ur t-id-ilḥiq ara. Ma yella d aseqsi-ines, yenna-d mi rran-t ar uẓekka, kfan, meḍlen-t, yusa-d ccix, yefka lfatiḥa. Yefka lfatiḥa, usan-d kra, widak-agi, yeɛni, yettarran iman-nsen, nekk ad d-iniɣ akka, ɣran, ssnen xir d widak, yeɛni, ɣran aṭas. Ad tafeḍ merra merra ad rren iman-nsen ula ifen lɛulama imeqqraḥanen, nnan-as ur iǧuz ara, leḥram, ayen akka i yexdem ccix-agi. Ukan ad sen-tiniḍ efk-iyi-d lḥadit i d-yennan ḥram, wellah ma yefka-t-id, atan galla-d. Ula qad galla mi galla-d. Ur d-ittak ara. Acu ad k-d-yini? Ad k-yini ur yexdim ara Rasul akka. Atan acu k-yini. Lakin dduɛa, ad tedɛuḍ. Hal tara yedɛa Rasul sallam? Yedɛa Rasul sallam. Idan, ur yexdim akka, yexdem. Yexdem akka Rasul sallam. Akken i swaswa, wagi ce n'est pas obligé. Afiɣ axaṭer dduɛa, c'est vaste. Ad tedɛuḍ. Lmuhim, ukan yedɛa yiwen s la Bible dinna, neɣ s Linǧil, ad s-tiniḍ, atan teffɣeḍ i ubrid. Wagi d ineslem, ilaq ad tsedɛuḍ s wawal n Rebbi sebḥanu, ad tsedɛuḍ s laḥadit i d-yusan ar Nnbi ucbiḥ. Idan, lfatiḥa acu-tt? D dduɛa. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد، am akken اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Tagi d taṣuret d Lqur'an. Ayen yerran wanect-agi, yernan wanect-agi, Lqur'an deg uẓekka i umdan, ad t-infeɛ. Ad t-infeɛ, d awal n Ṛebbi sebḥanu. Bac ad s-tiniḍ i yiwen leḥram, wagi yeɛni yeffeɣ akk i ubrid. Yezmer ad k-yini balak ur t-ittenfaɛ ara, wagi nezmer, on peut, amek i qqaren akkagi s tṛumit, discuter, mais kra imusnawen imeqqraḥanen qqaren-d ad t-infeɛ. Ad t-infeɛ awal n Ṛebbi sebḥanu, ad t-infeɛ. D wagi ay yenfeɛ ma yili, yeɛni yesla-t. Ma yella yenna-d acu ixeddem Rasul, ixeddem dduɛa. Iqqar-d: إذا مات العبد انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة. Yenna-d tlata n lumuṛ ay nefɛen win ay yemmten. Yenna-d: وولد صالح يدعو له. Ad s-tedɛuḍ. Ad s-yini ccix-agi mi tekfiḍ, rnu efk-as ddeɛwa. Atan amek ad nexdem. Yefka-d cwiya n Lqur'an Lkarim, nekni ad nernu dduɛa. Ad s-tedɛuḍ. Fa Rasul صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-asen: اسألوا لأخيكم الثبات فالآن يسأل. Ini-asen, dɛut, ssutret s Ṛebbi sebḥanu i wakken ad s-yeɛfu. Ulac, yeɛni, walaɣ ara nekkini yiwen n ccix, yiwen d amɣar, yiwen d limam, ur ideɛɛun ara win ma yemmet. Iqqar-d lfatiḥa, mi yekfa, ad s-yini: اللهم اغفر له وارحمه. Wagi d ayen, yeɛni, iḥḍer. U yurk l'a'imma akka qqaren, ma ẓallen ɣef lmeyyet, neɣ ma yili yekfa, yeɛni meḍlen-t. Ad s-nini aqal lqalil, dduɛa akk amecṭuḥ ad d-inim, inim-d: اللهم اغفر له. Wagi d ayen, yeɛni, wagi d lḥadit i d-yusan ɣef annect-agi. ادعوا لأخيكم الثبات. Donc, yerna-d yiwen, yerna-d yeɣra-d taṣuret, neɣ kra n tṣurtin, timecṭaḥ, neɣ kada, ulac walu fell-as. Wi lɛulama imeqqraḥanen i d-yennan akka. Illa même di tektabt, yeɛni, Ṣṣamreddani, d lɛalem ameqqraḥan, وهو من المالكية. I d-yennan awal-agi, d-yusa ara kan annect-agi, ad iɣer yiwen Lfatiḥa, neɣ ad cwiya n Lqur'an Lkarim, wagi ulac fell-as, maɛlic ad ixdem. Nekk ur ntabaɛ ara wigad-agi i d-ikkren, bɣan ad rẓen aṭas, yeɛni, tigejda i yellan di tuddar. Ɣef annect-agi akka i ilaq ad nexdem. Faṭima tefka-yaneɣ-d aseqsi ɣef ṣṣadaqa, neɣ ad d-nini nekni d lhadiya, axaṭer daxel ṛṛaḥim, yiwen ma yefka, yeɛni, i gma-s, neɣ i weltma-s, neɣ i yelli-s, wagi, yeɛni, ilaq ad s-nsemmi d ṣṣadaqa. Ilaq ad s-nsemmi d ṣṣadaqa, axaṭer d ṣṣila. Ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-as ṣṣadaqa wa ṣila. Ṣṣadaqa wa ṣila fi anin waḥid. Yeɛni, ma yella argaz, yeɛni, argaz-agi ur ixeddem ara ɣef yelli-s, yelli-s-agi twala tesɛa arraw-is, tewwi-d nniya wakken ad sen-tefk cwiya n yedrimen, lḥaǧa yelhan mliḥ, mliḥ. Axaṭer ma yella yebda yiwen seg wat wexxam, atan yexdem lajer ameqqraḥan, ṣṣadaqa tameqqraḥant, madam yebda widak-nni i s-ittilin. Xuṣṣen, yefka-yasen idrimen, i wakken ad izmiren iman-nsen, ad d-aɣen ayen ad ččen, ayen yeɛni umi neqqar nekni ḍḍarura. Ad tawiḍ lajer ameqqraḥan, Faṭima, ayen akka i asen-tefkeḍ. Ama d ṣṣadaqa, ama d zzakat, ama d lhadiya, ama d idrimen i tenwiḍ. Ɛumar, aseqsi-ines d aseqsi, yeɛni, s wazal-is, yeɛni, yehder-d ɣef, yenna-d nekkini tura aql-i ccɣel ça va pas, ur sɛiɣ ara umi neqqar nekni, yeɛni, rraḥa nnefsiya, je suis pas tranquille, s lxuṣuṣ taẓallit, yeɛni, stehzaɣ deg-s, taẓallit, stehzaɣ deg-s, yerna-d, yeɛni, aɣbel, d aɣbel, yeɛni, i d-yettasen ar umdan ma yili yestehzay di lɛibada-agi. Neṣṣaḥ, axaṭer ula d Ṛebbi sebḥanu yehder-d ɣef annect-agi, yenna-d win yebɣan ad yertaḥ, ad yertaḥ, yeɛni, lxaṭer-is, ad yertaḥ deg wallaɣ-is, ad tertaḥ tanefsit-is, ilaq ad d-imekti Ṛebbi sebḥanu. Ilaq ad ikcem di tẓallit, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad s-d-ifk liṭminan-agi. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Ṛebbi sebḥanu yenna-d belli liṭminan, ṛṛaḥa, lehna ar umdan, tettili ma yili amdan yettmekti-d Ṛebbi sebḥanu. اذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Ṛebbi d-iqqar, smektim-iyi-d. Amek ad d-nesmekti Ṛebbi? Ad d-nesmekti isem-is. Ma neẓẓal, d isem amezwaru n Ṛebbi ay yilin ɣef yiles-nneɣ. Allahu akbar. Akka tebdu taẓallit. Ma trekɛeḍ, kif kif, ad d-tiniḍ سبحان ربي العظيم. Ma tseǧdeḍ, ad d-tiniḍ سبحان ربي الأعلى. Ma si rrukuɛ ar sujud kada, Allahu akbar. Ɣef annect-agi, asmekti n Ṛebbi ameqqran d taẓallit. Asmekti wis sin i wakken ad d-yawi liṭminan amdan, ad iɣer awal n Ṛebbi sebḥanu. Axaṭer isem-is Ṛebbi ddikr i wawal-is. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Idan, wakken gma-tneɣ Ɛumar ad d-yuɣal lehna-agi ar ɣur-s, yeɛni ad yertaḥ, ilaq taẓallit ulac listihza deg-s. Ṛebbi sebḥanu yeqqar-d ɣef lmumnin, anwa-ten lmumnin-agi? الذين هم على صلاتهم يحافظون. Anda nniḍen, الذين هم في صلاتهم دائمون. Yeqqar-d d widak, yeɛni iḥerzen taẓallit-nsen. D widak taẓallit ma d-yas lweqt-is ad tt-iẓẓal. Yezmer, yeɛni, dqiqa, 2, 5, ma ad tt-iẓẓal. D win, yeɛni, d aɣbel ma yella ur tt-iẓẓul ara, tusa-d yiwet tẓallit mbeɛd. Mačči d yiwwas i iɛeddan fell-as. D taẓallit yiwet i iɛeddan fell-as, ad yetqelleq. Asma yesɛu amdan annect-agi, ṣafi yefka-yas azal i tẓallit. Win ay yefken azal i tẓallit, yeɛni ur yestehza ara deg-s, ala la tranquillité-agi ay yesɛu, axaṭer yeẓra lqima-ines, azal i tesɛa. D nettat i d kulci, armi s-isemma Nnbi ucbiḥ, الصلاة عمود الدين. C'est la colonne vertébrale n ddin. Ini-as d tagi i d ṣṣeḥ. Ukan tekkseḍ i umdan lɛamud lfiqari-ines, neɣ la colonne vertébrale, neɣ amek i qqaren kagi tura iɣsan-agi ɣef acu ibeddu tafekka-ines, ad yeɣli. D winna i d tagejdit n ddin. Nadiya, aseqsi-ines icudd f lɛada ccehriya. Lɛada n tmeṭṭut, n ṣṣeḥ, aṭas, aṭas i meɛna i tesɛu ugur. Aṭas iseqsiyen i d-ittasen deg wannect-ayi. Ɣef ayɣer? Xaṭer tettbeddil merra, merra. Ad tili tesɛa 5 yyam, mbeɛd ad tuɣal 7 yyam, ad tili 10 yyam, ad tuɣal 8 yyam. Ad tili tettas-d matalan, gal le premier jour du mois, ad yuɣal deuxième, troisième, wis sin, wis tlata, deg uggur. Yeɛni, n ṣṣeḥ. Wagi imusnawen acu d-qqaren? Qqaren-d ad twali tameṭṭut acu, yeɛni, lɛada lmeɛruf ar ɣur-s. Gal, yeɛni, nekkini 5 yyam i ttɣimi. Ad teṭṭef s 5 yyam. Gal 5 yyam-agi d widak-nni. Ayen yernan d ayen nniḍen. Ama weltma-tneɣ Nadiya, tefka-d, yeɛni, tenna-d après mi texdem une petite opération, irkelli, yeɛni, tebda tbeddel. Donc, nekkni awelleh-nneɣ, wagi d awelleh kan. Xaṭer mačči lḥaǧa isehlen ad d-tjawbeḍ ɣef useqsi-agi. Xaṭer kul tameṭṭut s lḥala-ines. Wagi, yeɛni, chaque cas son cas. Fa ad d-nini belli ma yella twalef 5 yyam, ad teṭṭef kan di 5 yyam. I melmi ad d-tini ula d wis 6 yyam, wis 7 yyam? Asma tili c'est sûr et certain d lɛada. D idammen, yeɛni, lɛada, anda yiwen ur ilaq ad iẓẓal, ur ilaq ad teẓẓal, ur ilaq ad tuẓam. Sinon, ad teṭṭef kan ayen i twala, yeɛni, twalef 5 yyam, d 5 yyam-nni i d lɛada-ines, s wacu ad teṭṭef. Akka i texdem. Weltma-tneɣ Crifa, d ugur, d aseqsi icudden, yuɣal-d ɣef umi neqqar twacult, ɣef lwaldin en plus, ɣef lwaldin, u argaz-is, arraw-is, yeɛni d ugur. Nettat tenna-d belli baba-s yenna-yas ilaq ad teǧǧeḍ argaz-agi yehlek, ad d-tuɣaleḍ s axxam, ad d-tawiḍ arraw-im. Nettat tusa-d ma d-tuɣal. Tuɣal ar warraw-is, teqqim ar urgaz-is. Tura baba-s ur ihedder ara yid-s. Tenna-d 25 n yiseggasen. D lɛaǧayeb. 25 useggas ur theddreḍ ara akked baba-k, yeɛni, wala ɣer wagi, arma ur ikeččem ara s allaɣ n umdan. 25 ans. Et en plus, mačči d lḥaǧa meqqraḥen i texdem, teffeɣ i ubrid, tenker, neɣ d ayen, yeɛni, teqqim ar urgaz-is, ar warraw-is. F urgaz-is yehlek, yeɛni, lajer i tebɣa ad tawi, ur tebɣa ara ad thudd axxam-is. Baba-s ad s-yini ur theddreḍ ara yid-i. Tura terna-d ugur nniḍen, tenna-d belli atan irkel i twacult-is, aṭas yemmuten ur s-d-nnan ara, ama d ɛemmi-s, ama d ɛemti-s, ama d jeddi-s. Wagi irkel, yeɛni, d lǧehl, d lǧehl wagi. Amzun amdan ur yettmettat ara. Amdan ad immet, ad iruḥ si ddunit-agi. Ala ayen i yexdem yelhan ad d-iqqimen. Ṛṛeḥma ar imdanen, ma yella amdan yexdem, itbeɛ abrid n Ṛebbi sebḥanu. Dagi ayen i yexdem ababat-agi ur yelha ara, ur ilaq ara, ur ilaq ara, mačči, wagi d axxam-is, tebɣa ad tetḥemmel mes'uliya, ad teqqim akked arraw-is, anef-as, anef-as. Ma yella d weltma-tneɣ Crifa, neṣṣeḥ si lur, iẓẓay i wakken ad truḥ ar baba-s. Walakin kan ad d-nini, ilaq ad truḥeḍ ar baba-s. Ama tameṭṭut ad truḥ ar baba-s, ilaq ad truḥeḍ ar ɣur-s. Ula ma yella, yeɛni, iẓẓay, ilaq ad terẓeḍ ɣef wul-im, ad terreḍ aḍar, ad truḥeḍ, ad d-tawiḍ nniya, Ṛebbi sebḥanu ad m-yefk lajer ameqqraḥan. Win ad d-iẓuren win i t-igezmen, ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwwas yenna-yasen: أتدرون من هو واصل الرحم؟ Anwi, yeɛni, ay yefka Ṛebbi lajer ameqqraḥan i d-iẓuren win i s-ittilin? Yeɛni, yenna-yasen d wigi i yettẓurun, k-id-ẓuren ad tẓureḍ. Yenna-yasen la. Yenna-yasen win yesɛan lajer akk ameqqraḥan, هو الذي قطع الرحم, igzem. Yenna-yas ur ttezziɣ ara, u netta d amezwaru iruḥ yerreẓ ɣef wul-is, iruḥ iẓur-it-id. Yenna-yas ama win akken i k-id-yettẓurun, tettẓuruḍ-t-id, yenna-yas هذا يسمى المكافئ. Ccɣel mukafa'a, yiwen ad k-d-ifk lḥaǧa, ad s-tefkeḍ lḥaǧa nniḍen. Yenna-yas wagi, yeɛni, tas-d yexfif. Ad truḥeḍ ɣur-s, ad d-yas ar ɣur-k. Yenna-yas أما الذي يزور ويصل رحمه, yenna-yak هو الذي يقطع رحمك وأنت تزوره. Netta yegzem, yugi ad d-yas ar ɣur-k, kečč i terẓeḍ, truḥeḍ ar ɣur-s. Wagi, yenna-yasen, i yesɛan lajer ameqqraḥan. F annect-agi nekkni, nnaṣiḥa, awelleh-nneɣ, ad truḥeḍ ad tzureḍ baba-m. Naɛima testeqsa-d ɣef yiwet n temɣart, yeɛni, yebɣan ad d-testeqsi, yeɛni, asteqsi-agi mačči d nettat, mi d yiwet n temɣart d taxewnit, tettẓalla, tessuẓum, s-nini, ncallah, ad aɣ-tedɛu, axaṭer akkagi llan ṣṣuḥaba, ma walan yiwen d lmumen, tettẓalla aṭas, d lɛalem, qqaren-as, dɛu-yi. Akka ixeddem ula d Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, ad yeṭṭef akkagi, ama d aqcic amecṭuḥ, ama akka ad as-yini, dɛu-yi a Si Ɛumar. Akkagi, wa ad yettweṣṣi wa, i wakken ad s-idɛu s lxir. S-yini, dɛu i tmurt, dɛu i twacult, dɛu-yi, dɛu i lmumnin, dɛu ddeɛwa. U Ṛebbi sebḥanu, netta i d-iqqaren, yeɛni, yettweṣṣi daymen yiwen ad idɛu. Tenna-d Naɛima, tamɣart-agi, taxewnit-agi, tagi yettẓallan, tadyanit-agi, tenna-d tɛahed Ṛebbi ur tkeččem ara ar yiwen uxxam. Mbeɛd, ilaq ad tekcem ad tẓur, balak d yiwen ihelken, lmuhim, tẓur-d, tekcem ar uxxam, yeɛni tura tetqelleq. Aqelleq-agi yusa-d axaṭer txalef ayen i tefka awal i Ṛebbi sebḥanu. Dagi ulac fell-as, axaṭer merra merra, aɛahed-agi mačči d lḥaǧa n dir. Tefkiḍ, ur tkeččmeḍ ara, ur ilaq ara. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k, ma yella yiwen yefka lɛahd i Ṛebbi ur ixeddem ara lxir, ilaq ad yexdem lxir. Ur yezmir ara ur ixeddem ara lxir. Nnan-as amek yexdem? Yenna-k ad ikeffer lḥint, yesɛa lkeffara. Acu-tt lkeffara-agi? Yenna-yas, يطعم 10 مساكين. Ilaq ad tesseččeḍ 10 imeɣban. Ad sen-tefkeḍ učči, yiwen n wučči, ad d-nini azal 8000, 9000, 10000, alamma wwḍen 10. Mi yekfa amezwaru, ad d-tḥewṣeḍ ameɣbun nniḍen. Ma yella ulac anda ur tessineḍ ara, ad truḥeḍ, amek i d-nenna, ar kra imukan-agi anda llan igujilen, anda llan, yeɛni, imɣaren, anda llan widak, yeɛni, ur sɛan ara widak i ixedmen fell-asen, ad sen-tefkeḍ azal n 10000 i yiwen, ad d-nini 100000. Akkagi, ayen i d-tenniḍ akkenni, Ṛebbi sebḥanu ad t-isemmeḥ. Ma yella d win ur yesɛan ara, فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام. Win ur yufan ara, ur yesɛan ara, ad yuẓam tlata wussan. Ama aseqsi n Naɛima wis sin, daymen ɣef temɣart-agi, yenna-yas-d ṭṭbib ur ttuẓam ara. Nettat d taxewnit, ur tettizmir ara, ur tettuẓam ara. Neẓra belli imɣaren, taxatemt n Remḍan-agi, ɣur-sen ur zmiren ara ad tt-rẓen. Ur zmiren ara. Yeɛni, ḥemmlen Remḍan-agi, ad sen-yini ṭṭbib ur ttuẓam ara, ad yuẓam. Iya, fi lḥaqiqa, nekkni nwali-d ayen i d-yenna Ṛebbi sebḥanu. Xaṭer wagi, c'est les sentiments. Mais leɛqel, ad naf Ṛebbi sebḥanu yenna-d: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ṛebbi sebḥanu yenna-d, ma yella amdan yehlek, ur ttuẓam ara. Xaṭer tuẓumin-agi d Ṛebbi i t-id-ifkan. U d Ṛebbi i d-yennan ur ttuẓam ara. Ma yella thelkeḍ, yenna-yak ur ttuẓam ara. Ma yella tuẓameḍ, yeɛni terniḍ thelkeḍ u balak temmuteḍ, tenɣiḍ iman-ik ar imusnawen merra. F annect-agi ur ilaq ara ad naweḍ ar wannect-nni. Ma ṭṭbib yukkes qessa, ṭṭebbat nnan-ak ur ilaq ara. Keččini tewweḍ anda ilaq keččini tafdi, ad tefkeḍ idrimen, lfidya deg umakan-agi. Ur zmireḍ ad tuẓameḍ. Anda nniḍen Ṛebbi yenna-d: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Yefka-yaneɣ-d yeɛni lbadil, yefka-d un remplaçant n Remḍan. Acu-t? Ad tesseččeḍ imeɣban. D Ṛebbi i yebɣan akkagi. Axaṭer Remḍan-agi d Ṛebbi i t-id-yefkan. U d netta i d-yefkan umi neqqar lfidya. Akkagi ad texdem temɣart-agi i d-testeqsa fell-as Naɛima. Aseqsi n Faḍma. Nekkni neqqar Faḍma, akka tella Faṭima, Faḍma. Faḍma, aseqsi-ines, tenna-d belli amɣar-is yefka lweɛd uqbel ad yemmet i yelli-s, belli ma tekfu leqraya, ad tsutuni yakk ayen ad d-taɣ akkenni irkelli, netta ad s-t-ixellṣen. Tura yemmut uqbel, yeɛni, ad yaweḍ ayen yebɣa akkagi. Wagi, yeɛni, nezmer ad d-nini ccɣel d lwaṣiyya. D lwaṣiyya i yebɣa, yenna-tt-id, u di lweqt-is ur tt-yexdim ara, ad tili d lhiba, ad s-t-yefk d netta, ad s-t-yefken. Tura ad d-nini nezmer, on va la considérer ka waṣiyya. D lwaṣiyya, ad d-kksen cwiya idrimen akkagi, akkagi i tella nniya n umɣar-agi, yebɣa ad yawi lḥasana ar teqcict-agi i yekfan leqraya, ad s-xedmen akkagi. Maɛlic, ad d-kksen cwiya, mačči ḥaǧa imeqqranen, yeɛni, mačči d idrimen imeqqranen, cwiya d lwaṣiyya, نعتبرها كوصية لهذا الشيخ الذي مات رحمه الله. Wagi yemmuten akkagi, ad t-yerḥem Ṛebbi, d lwaṣiyya ad tt-xedmen, ulac fell-as, ncallah. Akkagi, yeɛni, i d lǧwab i Faḍma. Anɛam Radia, aseqsi-inem? Axir fell-awen. Axir lɛafiya, xir. Lǧumuɛa mubaraka, ncallah, d tin ad d-yawin akk lxir fell-aneɣ i tmurt-nneɣ akk, ncallah. Ncallah, amin, ya Rebbi lɛalamin, amin. Aseqsi-inu a ccix ɣef yemma, fell-as yeɛfu yerḥem. Ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah, برحمته الواسعة. Tura nettat mi temmut tesɛa ɣur-s 36 sna di leɛmer-is. رحمها الله. Umbeɛd, ṣafi, ur telli ara d tin iẓullen neɣ d tin iqqaren Leqran. Wanect-agi nekk mi tt-id-ttmektayeɣ, am akken, amek akken tettarra ɣer wul-iw ar daxel, am akken tettɣaḍ-iyi neɣ amek akken. Umbeɛd tura, kini bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que zemreɣ, ma qqareɣ akken Leqran, ad s-ṣeddqeɣ ɣer ṛṛuḥ-is nettat. Neɣ ma yella ma ttẓallaɣ akken nnafilat, ma yella tenwiɣ-tent ɣef ṛṛuḥ-is nettat, ma yella ad as-awḍent neɣ deg wacu zemreɣ ad tt-nefɛeɣ akken. Ncallah, ad tesleḍ tiririt. Wagi kan i d aseqsi-inem, Radia? D wagi i d aseqsi-inu, a ccix. Ruḥ di laman. Ǧuher, asteqsi-inem, ulac uɣilif? Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Asteqsi amezwaru, ata yeḥḍer-d Remḍan, win ur nezmir ad yuẓem, ma xas ad ixeddem ipumpat-nni n laẓen. Yeɛni ad yuẓam, ad yernu ad ixeddem ddwa-agi. Ipumpa. Ipumpa-nni, aha. Anɛam, ih, ma iǧuz. Anɛam, asteqsi nniḍen? Asteqsi nniḍen, win ur nezmir ad yuẓem, mi d-iḥḍer Remḍan, acḥal i ilaq lfidya? Lfidya, win ur yettuẓamen ara. Win ur nettuẓam ara, ur yezmir ara, acḥal i yezmer ad t-ifdu? Ad t-ifdu. Anɛam, asteqsi wayeḍ? Asteqsi wayeḍ, ma la tettẓallaḍ yefjer, ma xas ad ternuḍ snat rrekɛat. Anɛam. D aya? D aya, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ruḥ di laman. Anɛam Faziya, asteqsi-inem? Alo, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Ara xuya, bɣiɣ ad k-sseqsiɣ ma ulac uɣilif. Anɛam, asteqsi-inem? Asmi lliɣ mecṭuḥeɣ, ččiɣ yiwwas n Remḍan. Aha. Sɛiɣ akken i leɛmer-iw 13 n sna ɣur kulli. Aha. Ara bɣiɣ ad t-uẓumeɣ tura, ur ẓriɣ ara ɣef ad t-uẓumeɣ 60 yum akked yumayen, neɣ ad t-uẓumeɣ yiwwas n après ad xellṣeɣ ɣef widak nniḍen. D aya asteqsi-inem? Ih, ur ẓriɣ ara ma ad uẓumeɣ 60 n wussan akked yumayen. Anɛam, tura ad tesleḍ tiririt, ncallah. Ad k-d-rnuɣ asteqsi nniḍen. Wis sin, anɛam. Amek ay d-iniɣ tura, ma yili tettẓalliḍ tiẓulla-nni ur kulli, ma yili tesɛiḍ taẓallit tebɣiḍ ad tẓalleḍ. Aha. Après, ad tẓalleḍ, ma tẓalleḍ, ad tɣermeḍ, ad tẓalleḍ lɛica, ad tessedduḍ lewter-nni akked ccfeɛ, neɣ tidak ur tettkemmileḍ ara ad tessedduḍ. Ad tesleḍ tiririt, ncallah. Aseqsi n Radia, d aseqsi, yeɛni, s wazal-is, ɣef yemma-s temmut, tferreṭ cwiya si lɛibadat, lxuṣuṣ taẓallit, tenna-d, yeɛni, ur tẓull ara, balak ur texdim ara lfara'iḍ-agi d-ifreḍ Rebbi subḥanu, acu ad tt-inefɛen tura? Tamezwarut d dduɛa. Madam yelli tettẓalla, fa ulac am dduɛa. Axaṭer atan newwi-d lḥadit, nenna-d belli إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. S wac tlata-agi i yenfeɛ amdan ma yemmet. S tlata-agi iberdan, ولد صالح يدعو له. Ma yella teǧǧiḍ-d mmi-k d ṣṣaleḥ, ad s-issaweḍ ṛṛeḥma. Ad s-yini, semmeḥ-as, ɣfer-as, sekcem-it ar lǧennet, yeɛni, akka, إن كان محسنا فزد في حسناته، إن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. Akka, yeɛni, ad s-idɛu yiwen, ad s-yini, ar ass aẓekka-ines tafat daxel, wesseɛ fell-as, d dduɛa. Lamer wis sin, tenna-d ad ɣer awal n Rebbi sebḥanu, ad tṣeddeq ɣef ṛṛuḥ-is, iǧuz. Iǧuz mi yextem, yeɛni, amdan ineslem, Lqur'an, yekfa-t, yeɣra-t, si surat Lfatiḥa, mi surat Nnas, ad s-yini Rebbi, yakk ayen i ɣriɣ, yeɛni, efk lḥasana. Lḥasanat timeqqraḥanin, xaṭer كل حرف بحسنة والحسنة بعشر أمثالها. Akkagi d-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yenna-k: من قرأ القرآن الكريم, win yeɣran awal n Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi s-yefk كل حرف 10 حسنات. Ɣef wannect-agi s-yefk kulli ayen yeɣra n wawal n Ṛebbi sebḥanu. Yeqqim-d, hal, yeɛni, ad yeẓẓal kra n nnawafil? Llan kra i d-yennan yezmer ad yaweḍ tani nnawafil, mačči lfara'iḍ, nnawafil, nnafila, xaṭer ad ikcem am Lqur'an, lumur nnafila, ma yeẓẓul merra merra snat n rrekɛat, sen-tefk. Tezmer ad texdem lɛumra. Lɛumra, wagi d ayen, yeɛni, yellan di ddin, ad txedmeḍ lɛumra, lɛumra taṣil, u lɛumra ɛibada. Ad s-d-taweḍ lḥasana tameqqraḥant. Wagi, yeɛni, d tiririt i weltma-tneɣ Radiya. Ama Lǧuher, tenna-d win yettuẓumen, yesɛa, umi neqqar akkagi lexṣaṣ akkagi di la respiration, ma, yeɛni, yesɛa yiwet lpompa akken yessexdam-itt. Winna d abeḥri, iǧuz ad tuẓameḍ, ad tesxedmeḍ, maɛlic, iǧuz wagi ar yakk imusnawen. Ama aseqsi-ines wis sin, lfidya, acḥal? Nenna-t-id, lfidya, yeɛni d yiwen n wučči. Yiwen n wučči, ar imusnawen, ad d-nini 10000 di lweqt-agi. 10000 akkagi d winna, yeɛni yezmer même ddaw n 10000, walakin meɛna akka. Ma yella yiwen yesɛa kter, yezmer ad yefk kter, xaṭer wagi ɛla ḥsab acḥal i isett netta. Ma yella isett aṭas, yezmer ad yefk plus. Ma yella juste moyen, ad yefk azal ayen ay yečč netta, neɣ acḥal i setten medden akk. Fagi nenna-d à peu près 10000. Ama taẓallit n lefjer akked ṣṣubḥ, tagi atan nenna-d blik snat n rrekɛat uqbel ṣṣubḥ, mi yeẓẓul yiwen lefjer, yerna snat rrekɛat n lfariḍa n ṣṣubḥ, dagi ulac nnawafil, ulac nnafila. Ma yella uqbel lefjer, winna ma yella tekkreḍ-d ɣef 3 n ṣṣbeḥ neɣ acu tẓalleḍ, maɛlic, winna qiyam lleyl, tzemreḍ ad tẓalleḍ aṭas n nnawafil. Aseqsi aneggaru n Faziya, tenna-d asmi tella mecṭuḥet, 13 n sna, tečča yiwwas. Tura ur teẓri ara hal. Wagi aṭas imusnawen i d-iqqaren, ma yella ur yeẓri ara amdan, ad isečč. Ad isečč arma wwḍen waḥed 60 meskin, ad d-teddem idrimen akkagi, tefk ar Croissant Rouge, Rebbi sebḥanu, ncallah, a s-iɣfer ddunub-ines. Ama lwitr akked ccfeɛ, winna neṣṣaḥ ad tẓalleḍ mi tekfa taẓallit n lɛica, ccafeɛ n lwitr. Ncallah, ad nedɛu Rebbi sebḥanu i wakken ad d-ifk lxir i tmurt-nneɣ, i widak i aɣ-d-ifkan tameẓẓuɣt. Ncallah, ad d-ifk Rebbi ṛṛeḥma-ines, ad d-ifk lbaraka i tmurt, ad d-iṣubb lɣit-ines, ad d-ifk ccfa s lɛejlan, ncallah, aɣ-yerr amek i qqaren d iqermuden, wa yettdali wa, ncallah. Akka ǧǧa-yawen lehna, sser d liser, ar tedwilt ad d-ilḥun, ncallah. ينهي الديوان الوطني للحج والعمرة إلى علم كافة الحجاج الميامين الذين تقل أعمارهم عن 80 سنة أنه يتعين عليهم القيام بإجراءات أخذ البصمة الحيوية، وذلك في إطار